Gak bahaya, ta? Itu tetangga saya loh. Yang tadi barusan? Iya, sudah 2 minggu loh. Kenapa itu? Dia batuk terus. Ay. Mau berobat, Mas? Iya, Mbak. Kenapa batuk? Maskernya mana? Nggak bawa, lain kali harus pakai masker ya. Kasihan nanti yang di sampingnya ketularan, ya? Mbak, ya. Iya. Mas. Usianya berapa? 24 nggak? 24 ya. Jadi antriannya yang A ya. Masnya usia sudah lebih dari 15 tahun ya? Iya. Mas nanti boleh buka di HP-nya sendiri, buka di Google untuk isi screening BPJS Kesehatan. Itu wajib untuk 15 tahun ke atas. Manfaatnya kita bisa mendeteksi resiko kesehatan kita sendiri. Nanti diisi di rumah ya Mas ya, atau boleh sambil mengantri sambil diisi. Oke, siap. Nomor antrian A55 di loket 1. Ya, mau ke poli umum. Ini kartu berobatnya Bapak. Silahkan tunggu, nanti dipanggil di balai pengobatan ya. Atas nama Saudara Sandi Andara Putra, Giri Mukti RT 13, Balai Pengobatan. Silakan duduk. Saudara Sandi ya? Oke, saya periksa dulu. Keluhannya apa? Batuk. Batuknya berapa lama? Ada kan 3 minggu. Lah, nggak bahaya tah? Dengan Bapak siapa ini? Sandi Sandi. Alamatnya di mana, Pak? di Girimukti. Oh iya, ini keluhannya ada batuk ya? Iya, dokter. Sudah berapa lama? 2 mingguan. 2 mingguan. Ada demam? Ada. Berat badannya ada turun nggak? Kayaknya sih gitu, Dok. Udah ya. Di keluarga ada yang batuk gini? Batuk. Nah ini kalau dari gejala, sepertinya saya mengarah untuk pemeriksaan dahak, ya. Jadi nanti ada pemeriksaan dahak, saya kasih pengantar. Itu biasanya menunggu nggak langsung hasilnya nggak langsung keluar. Jadi nanti saya kasih obat juga sementara. Kalau sudah hasil dahaknya keluar, nanti kita lihat sama-sama. Ya. Untuk sementara di rumah harus pakai masker dulu ya. Oke, siap. Tuan Sandi ya. Umurnya berapa? 25. 25. Alamatnya Girimukti. serahkan ke petugas. Nanti petugas laboratoriumnya yang menjelaskan cara pengambilannya ya. Oke. Ada yang mau ditanyakan? Nggak bahaya, ta? Atas nama Bapak Sandi, Pak, batuknya sudah berapa lama? 2 mingguan. 2 minggu? 2 minggu nggak bahaya kak Pak? Tunggu sebentar Pak ya, saya ambilkan pot dahaknya dulu ya. Atas nama Sandi, Pak, ini saya kasih pot dahak 2 ya, pagi dengan sewaktu. Untuk yang pagi, ini besok, diantarnya besok. Iya. Untuk yang sewaktu, ditampung dahaknya sekarang. Jadi tarik nafas 3 kali, 3 kali ya. terus keluarin dahaknya di sini ya. Jangan sekedar meludah aja Pak ya.
Jadi harus dahaknya yang dikeluarin. Kemudian ini untuk besok pagi. Jadi pertama kali bangun, jangan makan dulu ya. Kumur-kumur, air kumurannya dibuang, tarik nafas 3 kali, tampung dahaknya di sini ya. Iya, gitu aja Pak ya. Iya. Kenapa Pak? Silakan duduk dulu Pak. Oke. Saya batuk dokter, batuk. Ada darahnya. Sudah berapa lama batuknya Pak? Udah 2 minggu dokter. Cuman dok, pas saya kerja barusan itu kan, maaf dok ya, kita tuh batuk ada darahnya itu loh. Nah makanya saya kan takut ya, makanya saya kesini. Ini gak apa-apa, apa bahaya ta? Dok, pasien di sebelah infusnya sudah habis. Itu di up atau di gimana Tan? Atau dokter cek dulu sekarang? Oh ya Mbak, saya lihat dulu. Sudah minum obat Pak? Udah dokter, kemarin itu saya udah ke BP, udah dikasih obat. Sudah ada diperiksa dahaknya? Itu udah periksa dahak yang kemarin. Nah itu yang disuruh batuk di belakang lab udah saya. Terus yang tadi pagi suruh batuk pagi-pagi itu keluarin dahak, udah saya antar juga tadi pagi itu yang di pot kuning itu di lab. Obatnya boleh saya lihat dulu? Oh ini ya. Oke baik Bapak. Ini kan Bapak sudah ambil dahak, sedang diperiksa, terus juga sudah dikasih obat. Sebaiknya dihabiskan saja dulu obatnya Pak ya. Oh iya, siap dokter. Ini saya tambahin vitamin aja Pak ya. Batuk 2 minggu, nggak bahaya ta? Ini rumahnya ya, pasiennya. Duh, ini nggak bahaya kayak ini. Bapak Sandi ya? Nah, Bapak ini hasilnya sudah keluar yang kemarin yang dicek dahak. Nah, untuk hasilnya ternyata positif Bapak. Positif itu artinya Bapak positif tuberkulosis. Nah, dengan gejala yang Bapak alami kemarin itu dan untuk sekarang Bapak saya kasih obat-obat anti tuberkulosis dan pengobatan ini selama 6 bulan Bapak. 6 bulan ini dibagi menjadi 2 fase, fase intensif dan fase lanjutan. Fase intensif ini nanti diberikan selama 2 bulan Bapak untuk obatnya setiap hari. Nah, setelah itu ada fase lanjutan, di mana pengobatan itu selama 4 bulan Bapak, yang diminum biasanya Senin, Rabu, sama Sabtu. 3 kali dalam seminggu. Untuk obat anti tuberkulosis ini ada efek sampingnya Bapak, yang akan terjadi mungkin ada kencing warna merah sama nyeri sendi, biasanya sering dialami sama pasien. Nah nanti kalau emang ada nyeri sendi, saya tambahkan juga untuk anti nyeri dari sendinya. Tapi untuk pengobatan selanjutnya ya Pak ya nanti saya tambahkan kalau ada terjadi. Oke, ada pertanyaan Bapak setelah itu? Cukup ya. Nanti saya akan buatkan kartu TB-nya. Nanti akan selama pengobatan TB ini silakan bawa kartunya itu ya Pak ya. Nanti kita biar bisa untuk meng-screening untuk pengobatannya ya. Oke. Ini untuk obat tuberkulosisnya, obat TB-nya ya. Silakan diambil ke apotek Bapak. Ya. Ya, sama-sama Bapak. Tuan Sandi. Pak,
ini obatnya ya. Minumnya sehari langsung 4 tablet. Nah, jadi kalau Bapak minumnya siang jam 12, besoknya siang lagi jam 12. Jadi setiap hari dengan waktu yang sama. Nah, sesudah makan Pak ya minumnya ya. Oke, banyak minum air putih Pak. Gak bahaya, ta? Di sini saya akan melakukan perkenalan inovasi baru kami, yaitu Sipaling Batuk. Sipaling Batuk merupakan deteksi pasien lewat internet untuk gejala batuk. Itu merupakan inovasi untuk screening penyakit paru tuberkulosis. Nah, tuberkulosis ini memiliki beberapa gejala yang khas pada pasien. Yaitu yang pertama, batuk lebih dari 2 minggu. Yang kedua, itu keringat pada malam hari. Terus yang ketiga, kadang beberapa ada sampai demam dan menggigil. Terus yang keempat, itu penurunan berat badan secara drastis pada pasien. Jika Anda mengalami gejala-gejala tersebut, maka silakan klik link yang dikirim melalui WhatsApp, melalui smartphone Anda, yang nantinya akan mengarahkan Anda ke kuesioner Sipaling Batuk. Nah, silakan untuk menjawab pertanyaan-pertanyaan melalui kuesioner tersebut. Selain dari link WA, kami juga memiliki poster yang akan disebarkan melalui puskesmas, tempat-tempat umum, dan sekolah-sekolah. Di dalam poster tersebut terdapat barcode yang nantinya akan di-scan melalui smartphone yang akan mengarahkan ke kuesioner Sipaling Batuk. Nah, sangat mudah bukan untuk melakukan screening paru tuberkulosis ini? Nah, silakan ayo kita bersama-sama untuk menurunkan angka penyakit tuberkulosis. Jauhi penyakitnya, bukan orangnya. Gak bahaya, ta?